Bonjour, aujourd'hui nous allons prier à partir du psaume chapitre 31, un psaume assez particulier de la vie de David. Lorsque vous passez par l'épreuve, je vous encouragerai à pouvoir écouter ce moment de prière et à pouvoir répéter après moi ces paroles et vous adresser directement au Seigneur. On va s'approprier, se personnaliser les paroles de David dans la prière aujourd'hui. Je vais lire le psaume, chaque verset, et puis prier après le verset, et je vous encourage à répéter à haute voix ces prières après moi. Psaume chapitre 31. Éternel, en toi je me réfugie, que jamais je ne sois dans la honte. Libère-moi dans ta justice. Vous pouvez déclarer, Éternel, en toi, je me réfugie. Tu es celui en qui je me réfugie. Je me cache en toi dans l'épreuve que je traverse. Je te demande, s'il te plaît, que je ne sorte pas de cette épreuve dans la honte. Je refuse la honte. Je choisis de te suivre. Et je te demande, Père, libère-moi, délivre-moi, fais-moi échapper dans ta justice. Fais-moi échapper de cette épreuve. Et si je dois la traverser, je la traverserai avec toi. Tends vers moi ton oreille. Hâte-toi de me délivrer. Sois pour moi un rocher et une forteresse pour que je sois sauvé. Père, écoute ma prière et je t'en prie, hâte-toi de me délivrer. Fais-moi sortir de cette épreuve. Père, libère-moi. Que tu sois pour moi un rocher. Je choisis de bâtir sur toi. Je choisis de me confier en toi. Je choisis que tu sois pour moi une forteresse. Tu es ma forteresse. En toi, je me confie. En toi, je me réfugie. Tu me protégeras au sein même de l'épreuve. Tu es un roc inébranlable sur toi et avec toi. Je resterai ferme. Je tiendrai bon, même dans cette épreuve difficile. Je tiendrai ferme. Je resterai inébranlable, car j'ai creusé profondément et j'ai bâti ma vie sur toi. Jésus, tu es le roc et la forteresse de ma vie. Toi, tu me sauves. Tu me sauveras encore. Viens me sauver. Viens me racheter et viens me libérer de cette épreuve. Car tu es mon roc, ma forteresse. Et à cause de ton nom, tu me conduiras et tu me dirigeras. Oui, tu es mon roc et ma forteresse. Et parce que tu as reçu le nom au-dessus de tous les autres noms, tu me conduiras. Car ma vie t'appartient, tu me dirigeras. Je déclare, Seigneur, ma confiance en toi. Tu me conduiras dans de verts pâturages. Tu me dirigeras près des eaux paisibles. Ta main est sur moi. Et au sein même de l'épreuve difficile que je traverse, j'ai l'assurance et la conviction que je ne suis pas seul, mais que tu me prends par la main. Tu me conduis et tu me diriges. Tu précèdes même mes pas et tu me montres le chemin à suivre. Tu es avec moi, même si c'est dur, même si j'ai parfois l'impression que tu es absent. Je sais et je déclare que tu es là. Tu es présent à mes côtés et tu prends soin de moi. Tu me feras sortir du filet
qu'ils m'ont tendu, car tu es ma protection. Tu me fais sortir du filet de l'ennemi. Tu me fais sortir du filet des hommes méchants. Tu me fais sortir de cette difficulté. Je suis comme dans un filet. Je suis comme emprisonné. Mais au milieu et au sein de cette prison, ta gloire jaillit. Ton esprit, ta lumière resplendit. Et tu brises les chaînes de cette prison. Tu brûles, Seigneur, ce filet. Et comme tu as fait sortir Pierre de la prison, comme tu as fait trembler la prison où se trouvaient Pierre et Jean, tu me libères du filet qui est venu sur moi. Car tu es plus fort que ceux qui se sont attaqués à moi. Je te glorifie. Je refuse de m'attacher à ceux qui s'attachent à de vaines idoles. Je déteste l'idolâtrie. Je déteste l'occultisme et la divination. Mais je me confie en toi. Je refuserai de m'attacher à ce qui est vain, à ce qui est mauvais, à l'occultisme et à la divination pour sortir de cette épreuve. Mais en toi et en toi seul, je me confie. C'est toi qui me fais sortir de l'épreuve. C'est toi qui me fais sortir de ces difficultés. Et je me confie en toi, non pas en un Dieu, une idole, ou je ne sais quelle religion ou philosophie, mais je me confie en toi. Alors je serai dans l'allégresse et dans la joie, par ta bienveillance. Tu as promis que je serai heureux. Tu as promis de me donner ta joie. Et alors que je me confie en toi, je déclare, je serai dans la joie. Je serai dans l'allégresse. Je serai heureux, car il est écrit « Heureux ceux qui se confient en toi ». Ils trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés. Tu as dit, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être confrontés, en sachant que l'épreuve de votre foi est plus précieuse que l'or et l'argent, qu'on est pur. Et Père, au milieu de cette épreuve, je choisis de me réjouir en toi, parce que je te connais, parce que tu es plus grand que mes ennemis, parce que tu es plus grand que cette épreuve, parce que tu es plus grand que ces circonstances mauvaises, parce que tu es plus grand que mes incompréhensions, parce que tu es plus grand que mes doutes, parce que tu es plus grand qu'aucune attaque conforme contre moi. Tu l'as déclaré, si l'on t'attaque, cela ne viendra pas de moi. Tu as déclaré que tu ferais périr, que tu détruirais toute arme qui se lèverait contre moi, toute langue qui s'élèverait en injustice contre moi. Tu les éteins, tu éteins les traits enflammés du malin, et je me réjouis en toi, car je me confie en toi. Je regarde à toi, tu vois mon malheur, tu connais les angoisses de mon âme, tu sais ce par quoi je passe. Et toi, mon Dieu, tu ne me livres pas aux mains de l'ennemi, mais tu me fais marcher avec aisance, parce que je connais ton cœur, et je sais que tu ne me livreras pas aux mains de l'ennemi, mais qu'au contraire, tu m'approches de toi. Alors que je m'approche de toi, toi-même tu m'aides et tu m'attires à toi. Je te glorifie. Tu me mets à l'aise. Je marche avec aisance. Tu me fais marcher avec aisance. Et alors que tu vois mon malheur et les angoisses qui veulent m'assaillir, tu me libères. Tu me délivres. Tu me rends victorieux. Tu as fait de moi un plus que vainqueur. Et encore, je le répète, même si c'est difficile,
Tu fais lever ta lumière sur moi. Tu fais resplendir ta gloire sur moi. Tu es glorieux. Tu me fais marcher avec aisance. Oui, fais-moi grâce éternelle. Car je suis dans la détresse. Mon visage, mon âme, mon corps sont rongés par le chagrin. Fais-moi grâce dans cette détresse, alors que mon visage se fatigue, alors que les larmes coulent. Fais-moi grâce. Fais-moi grâce. Alors que ma vie s'épuise dans la douleur et que les années ont été difficiles, alors que ma force a vacillé à cause de mes fautes et que mes os ont comme été rongés à cause de tous mes adversaires, tu te lèves dans ma vie et tu fais la différence entre celui qui te sert et celui qui ne te sert pas. Et si les années ont été difficiles, et si les épreuves se sont accumulées, si les épreuves se sont succédées, tu me libères. Et si j'ai été l'objet d'opprobre de ceux qui m'entouraient, la terreur de ceux qui me connaissent, si ceux qui m'ont vu se sont enfuis loin de moi et m'ont abandonné, si j'ai été pour le cœur de plusieurs comme un mort, comme un objet perdu, comme quelqu'un qui n'existait pas, je déclare que toi, tu ne m'oublies pas. Je pardonne à ceux qui m'ont abandonné. Je pardonne à ceux qui me voient comme un mort, comme si je n'existais pas. Je pardonne à ceux qui me voient comme un objet de honte. Je pardonne à ceux qui m'ont calomnié. Je pardonne à ceux qui me regardent comme un objet sans valeur, perdu. J'ai entendu, Père, les mauvais propos de plusieurs, l'épouvante qui règne alentour, quand ils se sont ligués ensemble contre moi, les esprits qui ont comploté de m'ôter la vie. Mais moi, je me confie en toi, ô Éternel. Mais moi, je dis, tu es mon Dieu et mes destinées sont dans ta main. Et même si l'ennemi se lève contre moi, même si l'ennemi complote contre moi, je déclare, je me confie en toi. Tu es mon Dieu et mes destinées sont dans tes mains. Mon futur est en toi. Ma vie est en toi. Mon lendemain se trouve en toi. Cette année qui vient se trouve en toi. Je me confie pleinement en Jésus-Christ. Arrache-moi, ô Dieu, de la main de mes ennemis et de mes persécuteurs. Arrache-moi de la main de ceux qui veulent me faire du mal. Arrache-moi de la main et des griffes de l'ennemi. Tu m'arraches de leurs griffes, car je me confie en toi. Tu m'arraches de cette situation difficile, parce que je t'aime. Tu m'arraches de cette épreuve, parce que tu m'aimes. Je me glorifie en toi, Seigneur. Tu es ma gloire. Fais briller ta face sur ton serviteur. Sauve-moi par ta bienveillance. Je veux te voir. Fais briller ta gloire sur moi. Que ta lumière se lève sur moi. Que ta face brille sur moi.
Que ta gloire brille dans tout mon être. Que ta lumière vienne au sein de mes ténèbres. Que ta gloire vienne et que ta paix resplendisse au sein de ces frayeurs. Je déclare que je n'ai pas peur. Je refuse la peur. Je refuse de regarder en arrière. Je refuse de m'arrêter. Je continuerai à me confier en toi. Mais toi, Père, fais briller ta face sur moi. Fais briller ta gloire sur moi. Relève-moi de la mort. Relève-moi de l'angoisse. Relève-moi, ô Dieu, au milieu de l'épreuve qui est la mienne. Fais-moi sortir et mets-moi à l'aise comme tu l'as promis. Libère mon âme du gouffre. Libère mes pensées du gouffre. Libère mes pensées noires. Je refuse ces pensées. Je refuse toute pensée d'incrédulité. Je refuse toute pensée de peur. Je refuse toute pensée de honte. Je refuse tout esprit de rejet. Je refuse l'amertume. Je refuse la mélancolie. Je refuse l'esprit de dépression. Je refuse l'esprit d'apitoiement. Je refuse l'esprit de découragement. Je refuse l'esprit de mort. Je refuse la honte. Je refuse le chaos. Je refuse la désolation. Je refuse la destruction. Je refuse la mort. Je refuse tout ce qui vient de l'ennemi. Je refuse ce qui vient enlever ma joie. Je refuse ce qui vient enlever ma paix. Je refuse de sombrer dans l'épreuve. Je refuse que cet examen, que cette épreuve soit pour moi une perte. Mais je déclare qu'elle est pour moi un résultat brillant, un objet de gloire et de louange, une libération, une saison nouvelle, une porte pour me faire entrer dans les verts pâturages. Que cette épreuve soit comme le désert pour Josué et Caleb, un passage vers Canaan, un passage vers la gloire de Dieu, un passage vers une saison nouvelle, un passage vers une vie nouvelle. Ô glorieux Seigneur, tu m'ouvres les yeux et tu me permets de voir que ces épreuves que je traverse, que cette tempête qui s'est levée contre moi, que ce vent violent, impétueux, que ces flots de la mer dans lesquels j'ai été, qui ont voulu me noyer, ne sont rien comparés à la gloire à venir, ne sont qu'un mensonge, qu'une attaque de l'ennemi pour me faire tomber. Mais même si je suis tombé, même si j'ai vacillé, même si j'ai faibli, même si j'ai chuté, tu me relèves, car je me confie en toi et parce que j'ai de la valeur à tes yeux. Parce que tu m'aimes d'un amour éternel, tu me libères et tu poses ta gloire et ta main sur moi. Oui, Éternel, que je ne sois pas dans la honte quand je t'invoque, mais que les méchants, que ces esprits méchants soient dans la honte et qu'ils descendent en silence au séjour des morts. Oui, tu es venu imposer le silence à l'ennemi. Tu es venu imposer le silence et tu imposes le silence, je le déclare au nom de Jésus-Christ. Silence, ennemi. Silence, vent impétueux. Silence, flot arrogant de la mer. Silence, écume, sale et souillée. Silence, esprit impur. Silence, esprit mauvais. Glorieux Jésus-Christ, tu les amènes en silence au séjour des morts. Qu'elles deviennent muettes, les lèvres fausses, qui parlent avec audace contre le juste, avec orgueil et mépris. Que ces lèvres se taisent. Que ces lèvres deviennent muettes. Que l'orgueil, que le mépris qui s'est dressé avec arrogance se taise. Que l'orgueil soit banni.
Que l'orgueil soit brisé. L'orgueil du royaume des ténèbres soit brisé à tout jamais. Ô Dieu, combien est grande ta bonté que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent. Combien est grande ta bonté envers moi. Tu la tiens en réserve pour moi. Oui, tes bontés ne sont pas épuisées. Tes compassions ne sont pas à leur terme. Tu n'as pas terminé de manifester ta bonté envers moi. Tu as encore des compassions en réserve pour moi. Glorieux Seigneur, ta bonté se manifestera dans ma vie. Ta bonté se manifeste dans ma maison. Ta bonté se manifeste alors que je pleure sur mon lit. Ta bonté se manifeste alors que je n'ai plus la force de me lever. Ta bonté se manifeste au sein de l'épreuve, car je me confie en toi et l'ennemi se tait. Oh oui, il se tait, car je me confie en toi. Ta bonté est plus grande que la force de l'ennemi. Ta bonté est plus grande que l'arrogance de l'ennemi. Ta bonté est glorieuse. Tes compassions se renouvellent chaque matin envers moi. Tes compassions se renouvellent. Tes compassions ne sont pas épuisées. Ton amour n'est pas épuisé, il est inépuisable. Oui, Dieu, tu es amour. Et ton amour me couvre. Ton amour me libère. Ton amour me rend fort. Ton amour me rassure. En ton amour, je me confie. J'ai confiance en ton amour. J'ai confiance en ton cœur. Ton amour m'interpelle. Ton amour me sonde. Ton amour me transforme. Ton amour me renouvelle. Ton amour me change. Ton amour me remplit par le Saint-Esprit. Ton amour me donne l'espérance. Ton amour me donne la vie. Ton amour éclaire ma situation. Ton amour change les cœurs. Ton amour change même le cœur de mes ennemis, de ceux pour qui j'ai été un ennemi, de ceux qui étaient mes frères et qui se sont levés contre moi. Ton amour change les choses. Ton amour change les cœurs durs. Ton amour vient briser l'arrogance, l'orgueil. Ton amour brise et change les incompréhensions, les ténèbres en lumière, l'obscurité, les ténèbres en lumière. Ta gloire jaillit sur moi. Oui, combien est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu exerces envers ceux qui se réfugient en toi, en face des humains. Tu les caches sous l'abri, dans la cachette de ta face, loin des intrigues des hommes, dans un refuge. Tu les préserves des langues qui les attaquent. Tu me caches à l'abri de ton visage. J'entre dans cette cachette que l'ennemi ne pourra jamais trouver. J'entre dans cet abri et tu mets ta main sur moi. Saint-Esprit. Tu me couvres. Tu m'éloignes des intrigues des hommes. Tu m'éloignes des langues qui veulent m'attaquer. Tu me caches aux flèches de l'ennemi. Et comme le prophète, dans son temps, tu diriges mes ennemis loin de moi. Tu les aveugles et ils vont sur un mauvais chemin. Tu me caches à leur regard. Tu me caches de l'ennemi. Il ne peut me trouver car je suis sous tes ailes de protection. Un feu m'envahit. Un feu m'entoure. Un feu est tout autour de moi.
Tu prends ma vie dans tes mains. Tu m'entoures par devant et par derrière et tu mets ta main sur moi. Ton feu de protection est sur ma vie. Tu m'as racheté. Tu m'as libéré. Béni soit l'Éternel. Je le déclare, béni soit l'Éternel. Car tu as signalé ta bienveillance envers moi. Comme dans une ville forte. Tu as signalé que tu es bon envers moi. Tu as déclaré devant toute autorité, devant tout esprit qui peut être, que ta bienveillance envers moi n'est pas épuisée et que tu me libères, protèges et fortifies. Et moi, je disais dans ma précipitation, j'avais pensé, je suis chassé loin de tes yeux, mais tu as entendu la voix de mes supplications quand j'ai crié vers toi. Père, pardonne-moi si j'ai parlé sans connaître. Pardonne-moi si j'ai parlé par la douleur et dans la souffrance. Pardonne-moi d'avoir imaginé que ton cœur n'était pas pur, que ton amour n'était pas parfait. Pardonne-moi parce que tu ne m'as pas chassé loin de tes yeux, mais tu as entendu ma voix quand j'ai crié vers toi. J'aimerai l'Éternel avec tous ses fidèles. Tu gardes les croyants. Tu gardes les croyants. L'Éternel garde les croyants. Et tu punis sévèrement celui qui agit avec orgueil. Je me fortifie aujourd'hui et mon cœur s'affermit, moi qui attends l'Éternel. Je suis fortifié et mon cœur s'affermit à cause de ta parole, à cause de tes promesses. Je suis fortifié dans mon être intérieur, rempli du Saint-Esprit et d'espérance. Tu libères et tu arraches mon âme du mal. Tu me fais passer au-delà de l'épreuve. Tu me fais franchir une muraille, dépasser une montagne. Tu brises les chaînes, tu brûles les liens, tu éloignes la maladie et tu apportes la guérison. Tu éloignes la douleur et la souffrance. Tu apportes la restauration et la santé. Tu éloignes la tristesse et la mélancolie. Tu apportes la joie et le repos. Je te glorifie, Jésus-Christ. Je te glorifie, mon Dieu. Je te livre ma vie. Je me donne entièrement à toi. Et je reconnais, Jésus, que toi seul peux me sauver. Tu me libères de tout péché et tu me pardonnes. Je vivrai pour toi, au sein de l'épreuve et après l'épreuve, jusqu'à la fin, au nom de Jésus-Christ. Amen.